May gabi sa inyong tanan dinha guys. O daghang salamat sa inyong tanan na pag-support sa amo ang mga video. Daghang salamat sa inyong pag-support sa amo ang mga video guys. O hinaot unta nga pangayoon namo ang inyong mga suporta nga dili magsawa sa among mga video. Pag-suportahin ninyo kauban namo si Buki Vlog o si Doy Vlog. Ug daghang salamat sa inyong tanan-tanan guys. O karon naami na dawat na blessing gihatod diri ni Maya Mia. Wala pud mi kabalo og kinsa siya. Wala man na mention ni Maya Mia. Iya naman hindi butang diya nga ingon nga bahinon na namo nilang lang. Ay tunga naman niya. Sumao karon na apoy tapi. Salamat kaayo ma'am sa inyong gihatag nga blessing nga makuan gamit sa among pagmatag adlaw. May kape, napoy gatas, naapoy suka og tuyo, naapoy kuan Lucky Me duha, then ano blue, then asukal, then pinaka dayon napagid ang pinakakuan nga mo gining pinaka-importante sa amo ang matag adlaw nga kanang bugas o nga duha ka hapsak. Dako na kay ni nga tabang sa amo maabutan na ni sa amo og pila ka isa ka bulan ba kapin o 2 ka bulan. Grabe na ni nga kuan kinahanglan mo na ni ang importante sa among kinabuhi na kani makakaon lang mi. Wala man mi nang ambisyon sa mga pita. Dato ta ani ang amo makakaon lang sa isa ka adlaw katulo okay na. Mga O kinsa ka man gid ma'am sir o lalaki ka o babae ma'am sir nga nagpaabot aning blessing gikan sa kang gipakuan nimo kang Maya Mia nga gipakuan sa amoa o kinsa ka man naghatag ani nga blessing daghan kay salamat ma'am sir o ang Ginoo na lang gyud magbalos sa imong kabuutan diri sa amoa o nakatan-aw ka man diri sa amo ang video magpasalamat gid mi sa imo nga kung kay wala man gid mi kabalo sa imo ha wala pud mi kaila sa imo ha nga unsa ka pero ug nasa pwede ka mag-comment sa amo ang mga video ma'am og sir Para makapasalamat para ni. makapasalamat mi sa inyo ha Gamito na natin yung ano, control. karon mas kay gabi ibon pa Magtimpla gamit kay ka ni asa amo o karon unsa na oras Kape, guys. alas 12 pa o kape na po si Doydoy nagamit niya kay sa tinuod lang wala man yun mi kape karon nga palit na wala pa nagdahom nga naa gid mo abot na karon daghan kay salamat sa inyong blessing nga giabot o manginahot mi sa mga tao nga tanan katong tao nga nagamo isa-isahon tanan nga nagtabang sa amoa nagpaabot sa amoa grasya blessing tanan daghan kay salamat sa inyo ha ang Ginoo na lang gid magbalo sa inyong kabuutan diri sa amoa ampo lang sa Ginoo nga daghan pang blessing nga moabot sa inyo ha ug amping mo karon na diya ug asa man mo karon ug maunta nga okay ang inyong panglawas okay ang inyong pamilya okay lang katanan okay na siya basta daghang salamat kaayo ha sa inyo ha o padayon lang yapon sa pag video sa pag vlog kami paningkamot lang yapon mi o pangitag kuan nga malipay mo nga mangitag content nga malipay mong tanan sa amuan Pang good vibes nga content, guys. ug daghan kay salamat sa inyo ha pagpasalamat na doy daghang salamat Salamat sa inyong kayo, tanan. ma'am, sir, sa blessing nga gihatod ni Maya Mia sa amo ganiha. Salamat po sa paghatod Maya Mia sa blessing nga bugas, do kasako, nay kape, nay gatas, nay tuyo, nay suka, nay mga dilata, nay noodles, nay kuan. Ug karon nagakape ko sa blessing, guys. Ayaw ka na ba sa ano? Nakaroon amo na ibutang dili ang asukal kay kanang kuan man Nagakape ko sa tagabuntag. blessing, guys. Karon hatag ni sir ug ma'am ka. Kung makatanaw sa mong video, ma'am ug sir, Mag-comment lang o para makabalo mi og kinsa ka og pasalamat sa mi sa imo. para makapasalamat mi sa imo sa Ug karon kuan. makita nimo nga video ma'am, sir og kinsa ka Dako man. kay mong pasalamat ani nga Daghan kay blessing. Salamat sa imong gihatag nga blessing. Dako Huwag na mi kayo magdahom matabang ganiya. sa amo adlaw-adlaw. Kung may magdahom ganyan lang nga karon mga hapon na nagabot si Maya Mia nagdala daling bugas ug mga dilata. Nakurat mi murag surprise blessing siya para sa amo.
kayong Mga salamat pita. sa inyo ha. Alam ug kayong kuno. may gabi sa inyong tanan. Di ka dami nag live Ang na gani ilang lang. live man silang lang dito man siya. Na, ako nang gipauli kay ang buros lagi luoy pud nga magtikong ko kay Meron- gamay ra may ilang kuan. Katre. Karon guys, magpaalam na mi. Salamat kay sa nga tanan. Ug inaot sa ug salamat kay guys sa mga suporta ninyo sa tanan nga subscriber, followers nga nagsuporta sa amo ug nagtuo sa among kuan, Kung sa among pagkatao. sa among pagkatao nga wala gyud sila nagkuan. Wala Salamat. na duha og tabang sa amoa. Maski Salamat wala. kayo Wala sa pa tanan Mm. sa mga supporters. Daghang salamat. And Nagpasalamat thank po you. mi kang ay sa naghatag sa amo nga maski wala minyo nakita no, wala minyo naila, wala minyo napuan pero gitagaan mi ninyo. Nga maski wala minyo nabalan og unsa mi, pero naagya po mo naghatag sa amo. Grabe gid ang kuan sa Ginoo nga ipakuan mo sa Ginoo, ihatag mo sa Ginoo para nga sa amo nga makatabang mo sa amo. Munang daghan kay salamat dili gina makuan. Di kayo malimtan na imong grasya nga gikan sa inyong kasing-kasing. Kabalo mo kani siya nga kuan every morning makuha na namo ni ilungag ikuan og magtagkaon mauna ni among una-unaan nga kani ihatag na sa tao nga wala mi nakaila. Kabalo gyud ko kaning grasya nga amo na Mm. kuan ang kung kape giinom karon grasya man ni siya. Kanang bugas gikan gina sa inyong kasing-kasing sa naghatag. Salamat dako kay mong pasalamat sa inyo. Karon nga natagaan mi sa blessing. Sa tanan-tanan naghatag sa amo og mga blessing daghan jud kay salamat ang Ginoo na lang jud mo balo sa inyo ug maayong gabi sa inyong tanan ug magpaalam na mi bye. Bye-bye.